Gotoka ase ewodi ya Kiogoro ebunge ya Nyaribari Chache ekaunti ya Kisii nigo bare nobwoba neye magega y'omonyama oyo otamanyekaneti goikerana ase ensemo eyio na goita etugo enyinge ase okonywa amanyinga. Nigo bono baganirie eserekari gosoa gati na kobakonya korwa ase omochando oyio ase bagoteba ng'a batemire korende tibaranyora bokonyi bonde bwonsi na etugo yabo nigo egendererete goitwa. Omoriki oito Josephat Amisi namange. Abamenyi b'ekenyoro ki'amariba ekegotoka ime y'egwodi ya Kiogoro nigo bare nobwoba kobwatekana gosiria chitugo chiabo, echi chiancheranire koba chikoriegwa negetongwa ki'orosana getamanyiri ase obwango iga ase omong'ina Linet Bitutu anyare koba gagosiria chimbori chiaye isano echi anyarete koba chikoriegwa negetongwa ekio. Bono nabogete igoro mambia nkasiba chimbori chiane buya chikarisia chikaigota, nonya nare kona-gosibia chianga chika. Nkarora tiga nchitigeri gocha ase ange arabu, erinde ngosoka gochia para, onyore chimbori echi mbuya chire ngocha nchisieke. Nkaika para tinkoreti chitageka nonya na emerongo etato chuu nataete kwoyia omwana korwa esukuru. Buna nairanete, ngocha echirani yane egontebia naigure embori yaye ekwana chimbori chiago chikwana sana, timaeti ng'a ninki kiare. Tinteneneti oo nkaminyoka rioka gingocha nkanyora embori eyemo enene nonya erire ekwete ere inse abwo. Ngochia korigereria nkonyora egoree ase nasibete, teiyo, nero ebe ekwete ekabekwa ensemo abwo. Na akasibeni karenge ensemo, teiyo. Ase nasibete chimanu chinke ngochia korigereria nkonyora emanu eyemo ase nasibete esiboire korwa ororo, ebekeranirie ase egoree na esibeni bono chikaba ororo isato. Emanu ende nasibete ase egesumu iga ensemo, ngochia korigereria nkonyora nero iga ekwete. Koreng'ana na Linet Bitutu, nigo chimbori chiaye chianyarete koba chikoromwa aase ebigoti, naboigo komonyuntwa amanyinga. Ekero narigereretie negento kiarenge okorora kiare goaka kianywa amanyinga, kiare goaka kianywa amanyinga kiabeka kando, lakini embori eye entang'ani ere okorora ng'a chia kiayengerete gegacha konyoroma ebigoti, gekanywa amanyinga naende gekasimora nenyama enke igo korwa oo, gegakebeta chinchara ama. Boigo Obadia Ondieki oyio ore omwana o Linet Bitutu nigo anyare koba gakoerera asara banyare koba bakonyora kobwatekana nogokwa gwe chimbori echio. Nakumirie sana ekero chimbori chiane chianyarire koba chikoriegwa na omunyama okororokana okabwate chinguru sana, na echiane chiare ko naetugeire nakinire chiaikire iga alafu omunyama oyio otarire isiko. Bono nigo abamenyi b'egwodi eyio boigo banyare koba bagoteba, Bamenyete amo nobwoba, aase batebire, Nonye chitugo chiabo na abana babo nigo obogima bwabo bore aase akong'u. Etwatwarire obwoba nonya eminyama yaito totache gotuga naende rinde, naende bono ntoramanya gose nonya mwanyabanto. Gose ne naende gose nionchokerete koria abana gose mwanyabanto. Bono nabo nayebuete ng'a negento gete giansituete, kegansinya ng'a monyama ki oyo orenge koria chingo chimbori echi mpaka goikera iga. Nigo baboririe eserekari y'ecounty ya Kisii kobwaterana amo nabamenyi b'eward eyio banyare koba bagochaka omoroberio bw'okounya egetongwa ekio naboigo koirera kogeseria korwa ase chinsemo echio. Bono nigo togosaba abanyakenyoro tobwaterane, toteme, tounye ase chichae, tweunye ebituma gati torore ng'a egento eke ngetoke ekiagera ase aya naende moina ekenyoro kiane moina naende, nchiare chimbori inyeke gati gabo. Bono naye toborie iga gaki, abanyakenyoro, ase eserikari yonsi, tobwate tobwaterane amo, tounye egento eke togeite onye kegoitwa, torore buna amaisha aya toragenderere gochia motwe. Koripotera egetaseni kia Ndizi TV korwa ekenyoro kia Mariba, egegotoka ime econstituency ya Nyaribari Church.